Welcome back to Setika Nostin channel. How are you doing? Hope you are fine all together. Today we continue our grammar lesson 15. We're talking about the present perfect tense. Okay, present perfect tense.បាទសួស្តីពុកម៉ែបងប្អូនសូមស្វាគមន៍មកកាន់ channel សិទ្ធិការនឹងអូស្ទីនបាទសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាសង្ឃឹមថាពុកម៉ែបងប្អូនសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងបន្តមេរៀនវិជ្ជាររបស់យើងទៀតនៅមេរៀនទី15យើងនិយាយអំពី the present perfect tense អូខេ before we the previous one you just finish your have and has okay so today we continue to the present perfect tense so what is a present perfect tense somebody have heard about that and other just meet at this timeបាទមានពុកម៉ែបងប្អូនមួយចំនួនដែលគាត់បានធ្លាប់ស្គាល់មកហើយ the present perfect tense ប៉ុន្តែមានបងប្អូនពុកម៉ែមួយចំនួនទៀតដែលមិនបានស្គាល់ទើបតែជួបណាបាទនៅក្នុងចំណុចទី6នេះទី6នេះបានន័យថានៅក្នុងចង្កោម verb andតែផ្អៀងគឺចំណុចទី6ណាយើងរៀន present perfect tense អូខេហើយចំណុចមុនទៀតសូមមើល previous video មុនណាយើងនៅក្នុងចង្កោមការរៀនកិរិយាសព្ទនិងកាលនៅនឹងថាយើងប្រើយ៉ាងម៉េចណាកាលOkay, use the present perfect tense. Yeah, use the present perfect tense to talk about happening in the past that explain or affect the present. Yeah, the verb have and has are used as helping or auxiliary verbs to form the present perfect tense. Okay.ចាំ present perfect tense នឹងយើងនិយាយអំពីការកើតឡើងសកម្មភាពចាំសំដៅលើសកម្មភាពកើតឡើងនៅក្នុងអតីតដែលវាបង្ហាញលើកមកបង្ហាញឬក៏វែងញែកឬក៏ affect the present វែងញែកមកដល់នៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះមកនេះវាកើតឡើងនៅអតីតកាលហើយវាបង្ហាញលើកមកបង្ហាញនៅបច្ចុប្បន្នឬក៏វាប៉ះវាធ្វើឲ្យមានការប៉ះពាល់មកដល់បច្ចុប្បន្នបានន័យថាវាមានហេតុធ្វើឲ្យមានហេតុមកដល់បច្ចុប្បន្នណាជាអ្វីមួយដែលកើតឡើងអតីតហើយបង្ហាញនៅហេតុនៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះគឺការប្រើ present perfect tense អញ្ចឹង the verbs have and has អញ្ចឹងកិរិយាសព្ទ have and have នេះត្រូវបានប្រើជាកិរិយាសព្ទជំនួយ helping verb ឬក៏ auxiliary verb
to form the present perfect tense ដើម្បីបង្កើតបានជា present perfect tense ណាគេអញ្ចឹងចំណុចសំខាន់បានន័យថាយើងនិយាយពីអ្វីដែលបានកើតឡើងអតីតប៉ុន្តែយើងលើកមកបង្ហាញនៅបច្ចុប្បន្នឬក៏វាហុចផលឬក៏ជាវាកើតឡើងមកវាមានផលពីអតីតនឹងបង្ហាញមកបច្ចុប្បន្នដែរណាហើយចំណែកជាទម្រង់វិញយើងមានកិរិយាសព្ទហេតុនឹងហេតុជាជំនួយដើម្បីបង្កើតជា present perfect tense Okay, now you look at this. The example, it's been very wet today. Yeah, it's been very wet today. ចាំបានន័យថាit has បានន័យថាទម្រង់វាគឺ subject plus have ឬក៏ has plus participle ណាបានន័យថាកិរិយាសព្ទខ្ទង់ទី3អញ្ចឹងកិរិយាសព្ទខ្ទង់ទី3ហ្នឹងជាស្អីចាំបន្តទៀតយើងនឹងដឹងណាអញ្ចឹង it's been very wet today អញ្ចឹងសកម្មភាពហ្នឹងវាបានតាមពិតវាមានតាំងពីអតីតវាបានកើតឡើងកាលពីអតីតប៉ុន្តែសកម្មភាពហ្នឹងគឺមកបង្ហាញនៅការនៅបច្ចុប្បន្នទៀតបានន័យថាវាបង្ហាញមកបច្ចុប្បន្នឬក៏វាហុចផលឲ្យមកដល់បច្ចុប្បន្នទៀត Kim's cut her fingers Kim's cut her finger បានន័យ Kim has cut her finger អញ្ចឹង Kim មុតដៃអញ្ចឹងបានន័យតាមពិតមានសកម្មភាពហ្នឹងទៅមុតទេបានតែគាត់មុតកាលឡើងហ្នឹងកាលនៅក្នុងអតីតណា So it happened in happening yeah it happened in the past but the affect to the present so this one is using the present perfect tense okay one more grammar have yeahTo form the present perfect tense, join have or has to the past participle of the verb. ចឹងដើម្បីបង្កើត present perfect tense, យើង join បានន័យថាយើងមាន we have a subject, យើងមានប្រធាន plus have ឬក៏ has plus past participle.Yeah, បូកកិរិយាសព្ទទងទី3មកយើងបង្កើតបានជា present perfect tense and the participle of a regular verb usually end in ed ដូចជា participle បានន័យថានេះកិរិយាសព្ទទងទី3ហ្នឹងនៃកិរិយាសព្ទ regular verb បានន័យថាកិរិយាសព្ទមិនប្រែប្រួលមិនប្រែប្រួលយ៉ាងម៉េចដូចជាយើងនិយាយថា example talk so talk ed yeah talk ហ្នឹងបានន័យថាយើងសរសេរ t a l k មកថែមតា ed មក
talked បានន័យថាគឺ time the ed ជាអតីតជា past ជា past ហើយនៅមួយទៀតជា past participle អញ្ចឹង ed បានន័យថាវាប្រែប្រួលទេគេអាសាប់ហ្នឹង talk នៅតែ talk ប៉ុន្តែ time ed ណា just like the simple past tense វាដូចជា simple past tense but the past participle of the regular verb don't follow this rule ចឹងសម្រាប់ past participle នៃ irregular verb កិរិយាសព្ទប្រែប្រួលគឺมันបានន័យថាប្រែប្រួលគឺវា time ed ទេវាអត់តាមក្បួននេះទេគឺ time ed ទេគឺវាដូរ form តែម្ដងចឹងយើងសង្កេតមើលYeah, the irregular verb in a table. Okay, let's just mở này. We mean, and it kaya sap down for the infinitive to be. Yeah? Be, past simple, was, were. Yeah? Yeah. Past participle, past participle. Chẳng mean have, has, more, been. Yeah? Plus been. Còn mà thật bit, we, bit.ដែលជា bitten អញ្ចឹង past tense របស់ bit គឺនៅតែ bit ប៉ុន្តែ past participle ទៅ bitten ណា okay become became become អញ្ចឹងវាប្រែប្រួលអញ្ចឹងណា become present infinitive past simple became ណា become begin began began ណានេះ dual form របស់ non present beginHas began the began a participle began. Okay, so this one is irregular verb. So you can find more in dictionary and you can find more on internet. Okay, you can check to see that, and you have to remember all of these verbs. Okay.It's easy for you for writing and speaking, so you have to remember that. ចឹងយើងត្រូវចាំកិរិយាសព្ទហ្នឹងណាយើងទន្ទិញវាឲ្យចាំដើម្បីងាយស្រួលយើងនិយាយសរសេរអីវាស្រួលណា okay and it quite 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 ចឹង okay let's find or explore by yourself right.Continue. Yeah, we have same. Come, came, come, cost, cost, cost. And yeah, low form day. Cut, cut, cut. Yeah, okay. Do, did, done. And it low. Okay. Okay, small head exercise. Yeah. Write the past participle of this verb on the blank. Okay.ឥឡូវយើងសរសេរ participle នៅលើ blank នេះមើល break yeah then you go to find on internet or you can check their dictionary right for me I remember it like break broke broken
like drank. Okay, so you find it more, right? This one is a irregular verb. Let me find. Yeah, irregular verb. Yeah, irregular verb, right? You can find it to see the form of participle. Okay, one more. Fill the blank with the present perfect tense of the verb in the parent thesis. Okay. ចឹងយើងបំពេញនេះគេអាចសាប់នៅក្នុងវងកញ្ចក់នេះដើម្បីបង្កើតបាន present perfect tense. Let me do it first as an example. Dad has lost. Lost is the do form L-O-S-T. Yeah, participle. Okay. So, when I thought that, man, but sao lan phá quát. Chắc mà đây còn bắt tăng phim môn nơi khăn ông ở Tây Tạ Cà. Vẫn đáy dưng vía hỏi phó mà đọc là chụp bọn còn nơi tạ bắt. Vẫn đáy nâng ta còn bắt nơi ca bê vì liền là chạy lẽ dưng ở đằng dưng nơi ta còn bắt. Ok, other one. Let's do it by yourself, right? Let me do more. All the guests as plural, so you use have. Yeah, have for the plural. Have all the guests have arrived. Yeah, arrived. Time. And it's a regular verb, John. So you add d. It have e. Lấy dùng mean e time that d mà nè. All the guests have arrived. Okay. And the rest, try to fill it by yourself. Okay, now this is the basic one. So the explanation just only basics, simple. Okay. ចឹងនេះជាទម្រង់មួយការបញ្យល់មួយនៅក្នុងលក្ខណៈជា basic ជាមូលដ្ឋានដែលมันជាជ្រៅពេកទេណាចឹងសាមញ្ញចឹងបងប្អូនពុកម៉ែបងប្អូនអាចមើលវីដេអូឡើងវិញដើម្បីឲ្យវាច្បាស់ yeah. So let's see video again to be sure with the usings and why we use the present perfect tense, okay, and the form of using that. Okay, thank you. That's it for today, and stay tuned and see you next time. Good luck, everyone.